Nkanga Zona Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanywa wa Limpopo FM. Muli bwanji nonse akubanja kwa zibale athu amene tinaluza kuchikangawa chigawo cha kumamawa kuno. Muliko bwanji, landirani moni kuchoka pa Limpopo FM ndi staff yonse ya Limpopo, komanso landirani moni kuchokera ku programu ija ya Nkanga Zaona. Landirani moni, tili nanu limodzi, tikulira nanu limodzi, sitikusiyani mpaka pamene chilungamo chizadziwike. This is Comrade Ntanywa. Amalawi chigawo cha kumamawa kuno mtolo ndili nawo wochuluka kwambiri, komano ndingoupungula uwu unafunika kuti ubwere mwachangu changu taziwise anthu, komanso anthu akuyeneka kukhala wochenjera, akuyeneka kuyenda mosamala. Limpopo FM cholinga chake ndikupulumusa miyoyo ya anthu, chifukwa chonena kuti anthu onso akumakhala usana ndi usiku kuipemphera Limpopo FM. Ndi pamenetu panabwera mawu onena kuti chipande cha Terere chimakoma ndi kuyenderana. Zisamangokomera Amalawi 10-15 miliyoni kumapempherera Limpopo FM, koma Limpopo FM iwo akamva kankhani ndi kukasunga. Pamene popo ndiyoti chibale chake sichili bwino. Ndi chifukwa chake Limpopo FM ikamva imafuna ithamange kuti ikulise ubale ndi Amalawi 19 miliyoni, kuti Amalawi 19 miliyoni pakuti sipali bwino. Tentisamalise, titetezane. Ndi chigawo cha kumamawa kuno ndikubwera ndi nkhani ziwiri kapena zitatu. UTM, DPP, Aponi Kalindo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Mbalinga ndi meeting imene nalikodzana ku State House. Malinga ndi meeting imene inalikodzana ku State House. Kuli zambiri zoti Amalawi tikuzeni, koma izizizi tati tithamange nazo mwachangu changu. Ndizomvesa chisoni kunena kuti chifukwa chonena kuti anthu anakhala pansi ndikukambirana ndikugwirizana ndikumanga fundo imodzi a UTM ndikuthesa ubale wa UTM ndi MCP. MCP sana kondwe aona ngati mpunga wawo wabudulidwa, kapena tinene kuti mu mpungamo mwayikidwa mchenga, anthu sanga udyeso mpungawo. Ndi chimene akonza MCP choyambirira
akonza programu yosera ku Anti-Corruption Bureau kuti akalande magalimoto a UTM kuti athane ndi chipani cha UTM. Anthu ena nkumafunsa kodi mesa a Michael Usi nda UTM ali kumeneko ndi magalimoto akamalandidwa zikhala bwanji? Tanena kale dzulo kunena kuti UTM yagawikana ili pawiri. A Michael Usi UTM yawo ndi ya Mthiko imene ikutakasa. Sopano gulu linali UTM yawo ndi ya Makandulo. Nde magalimoto akufuna alandidwe kuchoka ku UTM ya Makandulo kuti akapereke ku UTM ya Mithiko. Amalawi ngati sitisamala mudziko mwathu mubwera nkhondo, ndipo amene akubweretsa nkhondo ndi a MCP. Sipakufunikanso tizibisa chichewa iyayi. Chilungamo chiyende ngati madzi. Mudziko la Malawi ngati kuyambe nkhondo, akuyambisa nkhondo ndi a MCP. A MCP ndi anthu amene pamene anthu timafuna democracy, ndi anthu amene amakana kunena kuti iyayi sitikufuna matipate ndi nkhondo. Nde iwowa afuna ayambise nkhondo cholinga azauza anthu kunena kuti timakuuzani kuti matipate ndi nkhondo, pamene nkhondoyo akuyiyambisa ndi a MCP. Ndimwere mazi. Nde ndikuyankhula kunena kuti achipani cha MCP chifukwa chonena kuti a UTM anapanga chisankho chonena kuti ifeyo bambo wathu, ife kholo wathu anali ndi chilinganizo kale chotuluka mu mgwirizano. Iwo aja athesa mgwirizano, anthu aja sanakondwe. Koma chifukwa chonena kuti kholo lina lawo limene lili moyo lachiwiri, limenenso likuonesa kunena kuti kholo limeneli ndi limenenso limakakolesera moto ku MCP, likukakamira kuti likhalebe ku MCP. Lero kholo lija a MCP akuligwirisa ntchito, ndipo alipasa ndalama za nkhani kunena kuti lipange chotheka kunena kuti anthu achigawo akumwera akhazikike akhale a MCP. Nde ndi chifukwa chake mwamona mtsogoleri wa UTM wa Mthiko, mtsogoleri wa UTM wa Mthiko ali ku chigawo chakumwera. Zonsezija ndi ntchito imene wapasidwa ndi mabwana ake aku MCP. Ala comrade Ntanyiwa mungoti mtsogoleri wa UTM ya Mthiko aliyese akudziwa, sizotchulaso maina, aliyese akudziwa. Sopano lero zimene zija zikubweretsa mavuto kwa anthu amene afuna kumulirira Chilima, anthu amene amamukonda Chilima. Chimene ndingapempha Malawi, tiyeni a UTM tisasiye okha, tiyeni a UTM tiyende nawo. Ineso ndikanakonda a UTM, inuyo amene UTM original osati ya fake, UTM original ndikanakonda gwirana ni manja ndi a UDF, gwirana ni manja ndi a Ford, gwirana ni manja ndi a DPP. Ndi cholinga chonena kuti umaliseche wanu usaoneke. Muli ndi ufulu chipa
chipani chanucho zikavuta kunena kuti ife kuli bwino tiphatikizane ndi afodi, ife kuli bwino tiende ndi DPP, ife kuli bwino tilowe ndi UDF, palibe amene ati akuimbeni mlandu. Chimenecho ndi chisankho chimene inuyo mukufuna kuchipanga. Angakhale baibulo imatitsimikizira kunena kuti aliyense ayenereka kuchita zinthu malingana ndi kufuna kwa mtima wake, osapanga zinthu mokakamizika. Sopano IMCP akufuna kuwakakamiza anthu kuti apange nawo ubale. Kodi mkazi akakuza zonena kuti ine sindikufuna, umakakamira, mapeto ake etu ndizija. Mkazi uja amapita kukasuma kuti andigwiririra, abambowa agona nane, ine sindimafuna. Ndi zimene IMCP mukufuna, mufuna muzagwiririra anthu. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndendi kunena kuti agwirizana kuti abale athu UTM awalande magalimoto awo mu dziko la democracy, chifukwa chonoti Chilima wamwalira. Komatu ngati munthu uja munamupha, mzimu wake ukusausani, chifukwa zimene mukupanga ndi za ndale ndi za democracy sizikugwirizana. Dziko la Malawi anthu akuvutika kwambiri. Muli bwanji kuli mbuli Azambezi, malume anga Azambezi, muliko bwanji kumeneko Azambezi? Landirani moni kuchoka pa Limpopo FM. Ala Ntanyiwa mukwazi wa Azambezi. Amalawi amaiko usi auzidwa kunena kuti aonesese kuti chigawo chakumwera achigwire ndipo chikhale m'manja mwawo. Ndezili ndino anthu akumwera kuti muzenda ndi munthu wa ku Zimbabwe, nanga kunena kwake tinena chani? Amalawi ife tiende ndi munthu wathu wa mdziko mwathu, aku Zimbabweyo zawo zimenezo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikuyankhula pano mfuti yonena kuti awaphere akalindo yatulusidwa ndipo yaperekedwa kwa chinyamata amene azasaka akalindo. Pano pa akalindo sopano ati azichita kwa asaka ngati nyama, ndipo agwirizana zonoti tsiku lina azangopita ku nyumba kwawo ngati anthu okuba, kukakhale ngati kuti ku nyumbako kunabwera anthu okuba, nde anthu okubawo ndi amene aombera Aboni Kalindo. Ndikuyankhula pano futi ya Aboni Kalindo yatuluka. Mfuti zokwana 45 zatulusidwa kupita ku chigawo chakumwera kumene zikufuna zikagwire ntchito yothana ndi anthu a UTM komanso yothana ndi anthu a DPP. Apito Mthalika, Mkweneka Msamale, achihana chigawo chakumpoto, Antambo mukwenerekaso kusamala. Mfuti zokwana 45 zatulusidwa zomwe zagawidwa chigawo chakumwera kuti zigwire ntchito yochosera miyoyo ya DPP komanso a UTM. Chifukwa chotesa mgwirizano anthu awa akuyenera kuphedwa.
nde amalawi tienti yateteze abale athu. A Felix Njawala, a Kwezi Msusa, a Newton Kambala komanso a Michael Yati. Anthu amenewa ndi a UTM ya original, akuti amenewa ndi amene apangisa kuti athese mgwirizano. Nde chifukwa cha chimenecho ambali inayo aganiza zongo chosa moyo, nde kwatuluka mfuti zokwana 45. Anthu amene akufuna kulimbana ndi anthu awawa aku UTM ndi achinyamata amene ali connected ndi a Michael Usi. Amu UTM momwemo ndi amene akonza programu yonena kuti athane ndi Anjawala, athane ndi Akwezi Msusa, athane ndi a Newton Kambala, athane ndi Michael Yati. Ndipo chimene akonza ndichonena kuti chifukwa chonoti UTM ya makanduloyi ikupita pa ground ndikumaka yasa makandulo, ziwembu zikachitikira mmakandulo, komanso akakanika ayendera mmanyumba mwawo ngati anthu okuba, onoti mukava mmipanda mukugogoda, ziseko zikugogoda. Chonde abale anga, musatuluke munyumbamo. Mukangotuluka munyumbamo mungodabwa mfuti pa mapeto ake olonkhaniyo ipite ku polisi sikagwira ntchito, chifukwa a polisi awuzidwa kale kuti wakuti akangomberedwa kukangobwera dandaulo musaligwirise ntchito, wakuti akangomberedwa kukabwera dandaulo musaligwirise ntchito, wakuti akaomberedwa ngani zikhala zonena kuti anthu amene wawa ndachifwamba apanga zimenezi sitikuwadziwa. Nde ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti mfuti 45 zimene zatuluka kupita chigawo chakummwera kuli anthu amene apangidwa target. Amene wawa ndi a Felix Njawala, amene wawa ndi a Kwezi Msusa, amene wa ndi a Newton Kambala, amene wa ndi Michael Yati. Akweni muimve nkhaniyo, si nkhaniso zija tikakuwuzani kumati mapropaganda. Anthu ako mkando ama kukondani, anthu akumulanje ama kukondani, anthu akwanu kuchilazulo ama kukondani, ife ali mpopo tima kukondani. Nchifukwa chake tabwera kuti tikuziwiseni mukhale osambala makando lighting imene ikwawawa kwambira MCP ndi mmene afuna kugwirisa ntchito kuti azichosa miyoyo ya anthu. Akabambe yendani osamala, atupere muluzi yendani mosamala, anthuwa akukonzekerani kwambiri. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Limpopo FM ndiyo dziwisa, kuteteza, kwausa anthu, kwaphunzisa tizoyenereka kuchita. 2025 amalawi chimene inu mukavotere mukuchiziwa, palibe mmalawi amene akuifunanso MCP. Ndipo agwirizana kunena kuti akapeza Ntanyiwa kapena akampeza Wabakiri TV angomuombera sizochedwaso iyayi. Muli bwanji Azambezi? Azambezi malume anga kuli mbuli akutitu anthuwa akonzeka kundiombera. Nde ine ngati mzukulu wanu, mwana wache mwali anu, mukuti bwanji? Popo ndi Comrade Ntanyiwa. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM chigawo chakumamawa amalawi,
anafuna kuti mzimu wa ndalama zikusonasuka, mzimu wa chilima anafuna kuti mzimu wa chiwanda zikusonasuka, mzimu wa shani anafuna kuti mzimu wa kasambala zikusonasuka, mzimu wa sadikimi anafuna kuti mzimu wa sambala zikusonasuka, mzimu wa mati anafuna kuti mzimu wa chilima. Jikutela par Mpopo FM ndi Comrade Ntanywa ndikamatuluka par Mpopo FM ndimaliza ndi nkhani pali zopusa zopepera zimene zikuchitika pa Esperanza pamene pali road block ya apolisi. Utengawo wachoka kwa amabizinesi akulimbuli akufuna kuchenjeza road block ya kumulanje imene ili pa Esperanza. Pali apolisi ena amene akuoneka kuti kwawo ndi kudowa, kwawo ndi kulilongwe, kwawo ndi kudetsa. Apolisi amene ali pamenepa akulanda ndalama kwa amabizinesi amene akuchokera kulimbuli. Anthu akafika pa boda pamalo pamene pa road block imene ili chapa Esperanza po kumulanje, akafika pamenepa kumapita kulimbi kokagula katundu wawo oti azikagulisa anthu. Apolisi akumafunsa anthu kunena kuti muimbe nyimbo ya national anthem. Akalephera kuimba nyimbo ya national anthem akumauza zonena kuti anthu inuyo sinu aku Malawi, ndino aku Mozambique. Ngati mukufuna mupitirire ulendo wanu mukuyenereka kupereka ndrama. Anthu akuluakulu akuma imbisidwa nyimbo za kunkaka, akuti muimbe nyimbo ya kusukulu ya kunkaka. Munthu wa zaka 49 kukamuimbisa nyimbo ya kusukulu ya nkaka. Amalawi ndi zona zimene zozo, ndipo amalawi ambiri amene akuchokera kulimbuli kumuloza amene akudusa pamenepa akudandaula kwambiri. Nde andipasira uthenga kunena kuti zikapitirira zimene akupanga apolisi amene ali pa road block ya pa Esperanza. Road block imene yoyo ita mosadziwika bwino, atumiza china chilichonse ndipo apanga chotheka kuisokoneza road block imeneyo. Kaya azibweresa zinyama usiku, kaya atumiza njuchi usiku, ndi chifukwa chonoti mwaputa anthu akumulanje. Uwu ndi uthenga umene andipasira anthu akulimbuli opanga mabizinesi, akuti atopa nanu mwadyera ndalama. Nde chimene chichitike mutumiziridwa makasipa mapazi ane atupe, muziwe zonoti anthuso dzikoli amatha kukwiya. Undi uthenga umene ndapasidwa kuchoka tundati kulimbuli. Amabizinesi akudandaula, akuimbisidwa nyimbo mulungu dalisani Malawi. Akalephera nyimbo ija mukwalanda ndrama zawo zimene akupanga mabizinesi. Kodi Malawi wa mtundu wanji? This is Comrade Ntanywa. Ndendi kuti akuti mukapitiriza gwirani ntchito yanu, muime pamenepo kuteteza miyoyo yawo, kuyang'anira miyoyo yawo, koma osati muzabera ndrama. Munthu apezeke ndi chifukwa chokwanira, galimoto yake ilibe mapepala, mwina mabreki, malaiti sakuyaka, koma mukwauza zonoti azimba nyimbo ya mulungu dalisani Malawi, azimba nyimbo zakunkaka. Akalephera mukutenga mukwauza zonoti akulipireni, ndi akuti atopa akulipirani. Wina amupasa ndalama zimene zikakafika kunyumba kwakeko zikasanduka njoka. Nde asanene kuti anthu akumulanje ndoyipa. Ndikateronso par Mpopo FM ine ndapita. Ngozi
Chikangawa.